Ya'ami ni'omasi'ö Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. U'owai ita ma'afefu. Shalom, ya'ahowu. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, da talau mangandrö. Saohagölö wa'omasi ba fa'ahakhö dödöu Lowalangi ma Yesu Keriso, ba zi lö ara tö mabaso daroma limö, be khöma wa'abölö ba fa'atuatua ba zi otarai ndra'ugö. Ba döi Lowalangi ma Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga ba manogi mato'u wa'aurima. Yaduhu. Ama ina ba talifusö, si tobali tuho gangerenuada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö Anehe Zo'aya Khögu. I'odanedane ba daroma li Lowalangi ba Zura Zinunö faza 139, ngawa 1 irugi zi 24, ba sia'a ningerenusida, ya'ia ba ngawua si 23. Imane taroma li Lowalangi, "Sekhegö ndra'odo Lowalangi, ya'aboto ba dödöu dödögu andrö, tandraigö ndra'odo, ba ya'aboto ba dödöu gera'eragu." Ira ama ina ba talifusö, omasi sibai ita ba wa'auri andre na lö falukha ita nifotöi busibusi dödö. Mendrua manö na fefu ngawalö ni'era'era dödöda, khamötöda, mofozu ba molualua. Ba tamane tödöda wanguma'ö, "Ya'ia da'e, falukha ndra'o wa'ohahau dödö." Ba so göi zanguma'ö, "Andrö So'aya, fagöna wolaumö, me no falukha ndra'o zalöfu." Ira ama ina, böi olifu ita. Ulidanö andre si so ita, ba no manö fahöna wa lö ahonohono. Tesa'i saŵa wangerangerada, na alua zi tobali busi dödö ba wa'auri andre. Na itörö ita zi manö, hewisa wanguma'ö, hadia ia nifaluada, ba haniha nawöda. Anehe sibai Lowalangi khöda ma fa'aurida andre. He era'era dödöda, he döröwada zamösana ita, ba mendrua manö na ihunö dödöda. Imane wanguma'ö, sarabu ba högöda, anehe nama na taya. Lö faröi khöda Lowalangi, ba ngawalö hadia ia zi falukha ita ba wa'auri andre. Ba lö göi ilulu ita ba wa'abölö gulidanö andre. Ira ama ina ba talifusö, Dawido mangalulu ia khö Yehowa, ena'ö isekhegö ia Yehowa andrö, ba i'andrö ena'ö ituturu khönia lala Yehowa andrö, ba zo'aböta ia, ba zi lö i'ila, ba mendrua manö ba ngawalö zalua ba wa'aurinia. Si manö göi ita samati ma'ökhö andre. Böi ha famalua nifotöi taroma li Lowalangi, ba olifu ita wolulu tödö fa'aurida andre khö Lowalangi. Böi ha fombaso taroma li Lowalangi, böi ha fangandrö zi falukha ita. Ba hiza, lö tatehe wa'aurida andre isekhegö So'aya, itandraigö Lowalangi. Ba li Dawido andre, ifahaö ba ibe'e khöda wa'aboto ba dödö. Na tabokai dödö era'erada tanö föna Lowalangi, tatehegö Lowalangi, ifaigi ba isekhegö tödöda andre, ena'ö tola tedou wa'aurida, ena'ö tola ahatö ita khö Lowalangi, ba ba ngawalö zalua ba wa'aurida, tenga ha samösa ita. Si fao khöda bongi ma'ökhö Lowalangi andrö. Ira ama ina ba talifusö, be'e dödöu, da isekhegö So'aya. Yaduhu, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya, öfasugi ba dödöma hadia ia zi no ifalua genonimö Dawido. Ba ngawalö hadia zi falukha ia ba wa'auri, itehe isekhegö wa'aurinia andre, ma itehe ösekhegö wa'aurinia So'aya ba ngawalö zalua khönia. Ba ya'alua khöma zi manö göi, mendrua manö ba lala wamatima ya'aga samati khöu. Ba döi Lowalangi ma Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Si manö gangerenua Basöbasö Dödö, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ita ma'afefu. Shalom. Ya'ahowu.